the main event. Pads, kung nga si Montes Promotion proudly presents bakbakan sa Camanchilis ginbawian pinamungahan Cebu. Team Cebu City versus Team Dumanhog. Okay, game 1 of the episode 3. Team Dumanhog, Nonel Orle Janlep versus Team Cebu City, Sadam Kulapo Jobert. Side out, side out. Ball position sa Team Cebu City. Okay, ning Team Dumanhog is a Maricel Antony franchise team. O kining Cebu City is a Black House franchise team. This is Crunchers, the Maricel Antony Chicharon versus the internet providers. Side out. Bola sa Team Dumanhog. Okay niya to ang bakbakan diri sa Camanchilis sa ginbawian pinamungahan Cebu. Sponsor niya sa tuang Iski Chairman Felix Paradiro and his councils, and in cooperation with Cap Rolando Alia and his barangay officials of ginbawian pinamungahan Cebu. This is organized and promoted by Pads Pongas Montes aka Padodong. Ay! Kulapo, milatos na. Side out. Bola sa Team Dumanhog. Service with Janlep. Sadam, Lobog yatag. Gipikan sa Team Dumanhog. Answer by Kulapo. Two-shot combination. Sadam. Ay, Tora. Fire in the hole! Kuagsik ang bola sa Team Cebu City. Bola sa Team Dumanhog. Score na, score. Pila score? Ay, score. Pila score? Score na. Wala pa doon ko. Wala score. Nakakibaw sa score. Boss! Pila score? 2-0 in favor of Team Dumanhog. Jobert pouring in, heavy loaded shot. Tuagsik ang bola sa Team Dumanhog. Bola sa Team Cebu City. Game 1 niya of Division 3. Here comes Sadam Forever to serve para 2-0 mga igana, 2-0. Jobert la Kulapo, may bahog na. Tuloy na krakay na. Early double game. Ay, gikamang ni Nonel. Side out. Bola sa Team Dumanhog. 2-0. Gyapon mga igana, 2-0. In favor of Team Dumanhog. Servisyo Nonel. Point. 3-0. 3-0 sa atong game 1. Okay, na servisyo Nonel para 4 na ni Sadam. Ayan, namumba na siya lip. Gipunan pag yung ikaduha. May lapos na yun. Win! 4-0 na. 4-0 in favor of Team Dumanhog. Servisyo Nonel para 5. Sadam. Para may atake na sad ang Team Dumanhog. Dipinsa Team Cebu City. Para. Ayan, ilawang tunnel Kulapo di madawat. 5-0 na. 5-0. Servisyo Nonel para 6. Sadam. Nonel. Hubert. Out ball. Cebu City. 5-0 mga iganan. 5-0 atong skora. Okay, bola sa Team Cebu City. Ito na si Kulapo para 5-0 ha. Servisyo Kulapo. Okay, Idol Jobert. Firing. Sadam Forever. Waka rescue si Sadam Forever. Side out. Bola sa Team Dumanhog. Servisyo Batang Maylaban, Baby Orle. 6-0.
Halftime ta. O, this halftime is brought to you by The Crunchy Alisti Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O ang Dantis sa Halo Blacks diha sa Ilaya Dumanhog. O gusto mo gligon, garantisadong Halo Black, punta ka ninyo ang Dantis Halo Black diha sa Ilaya Dumanhog. For your construction needs. John Lip, Netmag. Bola sa Team Cebu City. Size 0 mga igana, size 0. O ang Ludi San Native Lechon located at poblasyon na Dumanog. So sa merkado. Grabe birada ng Idol Jobert. Maldito ang Idol Jobert. Ay! Din agad eh. Din na malalis. Perting pitikas linya. Igo Perting igo Servisyo Idol Jobert. Tok po rin sa dam. Do size na. Na, 4 na puntos ang kalamangan sa Team Dumanog sa ating game 1. Ito na naman si Idol Jobert Barcinas para 3. Fire in the hole! Bigat ng mga tira. Nako, bumawi si Janlip. Ito, linaw na. Goodbye Philippines sa tirang Sadam. 3-0 na mga ikan, 3-0. Out 3 size. 3 size, 3 puntos na lang ang kalamangan sa Team Dumanog. Nonel, mitok po sa dam ko, sound Nonel. Wala po. Wala. Gibagyo na ni Kulapo. Dito bag Nonel. May Araxes BB ang batang may laban. Nako. Counter shot sa Team Cebu City. Dipinsahe sa Team Dumanog. 4 size. Migoko na ang Team Cebu City sa atong game 1 4 size. Go. Kini para 5. Baby Orle. Again, nagdangarang na sa Idol Jobert. Nasagang pa nun ni Baby Janlip. Hala kriya. Baang! Sugat tira ha. Janlip. Baho sa gatos Kulapo. Netbag ang tira ni Idol Jobert. Side out. Bola sa Team Dumanog. Size 4 mga igana, size 4. Servisyo Janlip. Nindot ang mga counter ni Sadam Forever eh. Side out. Shout out na yan, Boss Opaw Hiniralaw. Og siya yung pinalanggang asawa, inatindan sa itong bakbakan nire. Nonel. Tukulapo. Answered by Batang May Laban. Dawa na. Mikamang na sa Idol Jobert. Side out. Bola sa Team Dumanog. Servisyo Nonel. Sadam. Win. City 5 na. City 5. 2 point na. In favor of Team Dumanog. Janlip. Pukpok. Out ball. Sobras lakas. 5 City mga igana, 5 City. Ball position. Wala po to serve. Para size. Nonel. Out ball. Size City. Size City na. Size City na daw. Servisyo Kulapo. Nonel. Win. Size City mga igan. Size City. Servisyo Kulapo. Nonel. Toko di Sadam. Kuha ni Baby Orle. Nonel. Napos. Kun ang Janlip. Mana? Di atak na. May counter ang Team Cebu City. Kariha. Janlip. Size City atong skor Araxes Kulapo. Kumbati. Nonel. Baby Orle. Kuha na.
Binatuay na sakto. Janlip. Pakusgan sa mayo kag. Kaniya, oy. Kinsa kay mahulgan na ni. Bang! Lapay! Alaw birid. Uha pa. Janlip. Ay! Milunga ang team Cebu City. Side out. Bola sa team Dumanog. Sai City 1 point in favor of team Dumanog. The Maricel Antony franchise team. Servisyo Baby Orly. Bang, overhead. Bang, hapos na yun, oh. Bang, gibato na Baby Orly, oh. Silagin tulok. Baby Orly. Jobert. Sadam. Ito ra, babag na. Kaniha. Kumbati pa. Ay. Point. 8-6. Servisyo Bibiorle. Para Noy na. Nonel. Good item. Delivered by Nonel Amakna. Noibi. 6. Noibi size. Kini servisyo Bibiorle. Para Gis. Nonel. May hapos. Kuha pa ngayon Jobert. Kinapos si Batang May Laban. Side out. Bola sa Team Cebu City. Size 9 size 9. 3 puntos ang kalamangan sa Team Dumanog. Bola. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Baby Orly. Out mo lang tira. Point. City. 9. Duha na lang. City 9. Kini para Utso. Jobert to serve. Baby Orly. Jobert. Agay. Kasakit. Out ball. Bola sa Team Dumanog. City 9 atong skora. City 9. 2 puntos ang lamang sa Team Dumanog. Servisyo na team lifter Janlip. Kula po. Answer by Batang May Laban. Point. Gis City na. Kini pa ron si servisyo Janlip. Lugo. Baby Orly. Dara gipingis ni Jobert yan tira. Tukurang sadam. Nako, linaw. Waka-respondi si Mr. Explosive Jobert Marcinas sa tukmod ni Nonel. 11 na, for the win na, para daog na ang Team Dumanog sa atong game 1 na. Atong best of 3. Baby Orly. Grabe bula-kula po. Namato na. Wala. Nitbag ang tira ni Idol Jobert. Midaog ang Team Dumanog sa atong game 1 na. Coming up next, game 2 mga igan.